Lai thangjak 12 mas Assam bwkhasteni Hailakandi district ni Telkata amchaio Annual Social Culture Meet ni kaisa panda songchajakha TSA eba kheba Tripura Student Association Assam ni bwkhaktwi. O pandao narwai okra wngwi Tripura hasteni MLA Dhananjay Tripura thangwi manjakha. Bono karwibo o pandao All India Adivasi Samanway Mancha ni President tei Assistant Professor Guwahati College ni no karwibo Bodoland ni writer rokbo o pandao phai manjakha. Aboni gana gini Tripura hasteni TSB ni tangphang Somir Tripura, UTYF ni achukphang Navaratna Tripura no karwibo juda juda thangrokbo phai manjakha. Report, Chumui TV. Bini thansa, bini kamung, bini chumung, bini kokthai jodi kwrwi hinkhai, bo ha sakani ebong je somaj jodi bo socheton kwrwi hinklai, je somaj, je jati, bo jodi bini kamung chumungno jodi plokha hinkhai, o somaj ha sakani kwmwi thango, abo wngkha prithibini. Kaje chwng Tripura haste wngthok, Assam haste wngthok, Mizoram haste wngthok, oino haste wngthok, chwng jekunu haste tongphano chini kokthai, chini kamung, chini chumung, abono chwng somman chwng ma rwnai. Chini mwsamung musimung, chini oitijjo, chini sanskritino chwng romwi chwng ma larwnai. Tini iro jokhon 2018 phano, o somoyo ang saichung, o somoyo ei je nok Assam haste tongnai, after independent, Bharat borsho swadhinota labh hon poriyo, iro je tini Assam o je chini borok tongmani, ibo kaisa itihas tongo. Je Assam haste je chini borok sopaimani, obo kaisa chini itihas tongo. Je itihas no chwng awaisa o boino chwng ma philnai. Kaje jokhon nok je Assam haste tongnai, je 70 bosor pore, je Bharat borsho swadhinota labh hobar pore 70 bosor pore, je tini ibo hai khe chwng kwrwng laimani, obo ekta Tripura Student Association netritwe, ekta samajik songgothon je netritwe chwng tini hakchal hakchal je tongmani chwng kaisa jaga chwng sopaikha. Chwng rajniti borok kok ya. Ibo samajik songgothon ni chwng tini Bharat borsho dhormo nirpekho rastro. Ei rastro se jotono chwng soman khe chwng ma tongnai, chwng soman khe chwng samung ma khainai. Thansa khe chwng kok baksa, je kuno samung khani yapri baksa khe chwng ma barok. Kaje agami dino nok ei 70 bosor pore tini noni stage achukjak tongo, Karbi tokhorok achukjak, noni stage soba achukjak, tini Boro tokhor achukjak, noni stage noni baksa soba achukjak, tini Hajong tokhorok achukjak. Kaje ei je Assam haste je nok tongnai Hailakandi o, noni paseo Assam hasteni har jati har somaj rok noni pase tongo. Ebong Tripura hasteni somosto rokomer chini Tripura sorok noni pase tongo. No bwskango somajni education, nini socio culture, nok obono twiwi, nok ei je jati, ei jati no, ei jaga nok mwswngwi sudu 5 bosor ya, agami 500 bosor chwng chini somaj, chini jati, bahai khe chwng o ha saka chwng nini kwthang tongmano. Aboni bagwi kaisa scientist samung tongo. Je ha saka kwthang tongna thangna khe chwng struggle ma khainai. Struggle for existence. Chwng existence chini je songram, obo chwng chini ostitto, chini somosto chwng chini jokhon sal phung ai thangkhai chwng chini struggle ma khaio. Ei je struggle, obo jekunu dhoroner struggle wngmano. Kaje chini struggle, chini somaj no chwng tiki lanani. Ei struggle chini socio culture ebong chini obono romwi lanani bagwi, chini oitijjo sanskriti ni bagwi obo chini struggle. Kaje ang kha khaio chini je naithokjak program, je chini annual social culture meet, ani iro raja, je iro nini headman tongnairok, ani je iro Tripura Student Association jara tangphang, twiphang jara elakani okra chakra jara tini ei je program naithotok khe jara chubanai, bono chwng Tripura hasteni wngwi ang sak baithang nono paiphlaiya hambai. Kaje chwng ibo hai khe chwng aro kwrwng nangnai, ibo hai khe chwng aro jogajog aro chwng kwrak khaina nangnai. No agami dino Assam hasteni bibhinno somajni borok bai nok jogajog manai ebong bibhinno haste, bibhinno somajni borokni nok chubachu mano agami dino. Kaje nok saimano ek somoyo ei je Hailakandi o chini takhuk rok tong hin khna chwng kintu siya, bahai khe tong, bahai khe cha chwng chini saimaya. Ei je tini 2018, eba chini revolution phaimani, eba kaisa chini revolution, ei revolution chwng agami dino chwng aro chwng jatini mwswk ma tlangnai. Ani jara iro poito nangni takhurok, ani iro bwrwi bwsa tongnairok, ani takhuk bukhuk, ani okra chakra. Nok saimano, 1960 o, ei je tini Tripura hasteni phaiwi iro tini Assam haste tini tongphaimani. Tini 50 bosor lai thangkha. Ei je ei hasteo je Assam o je chini borok tongmani kebo tini nungya. Tabuk ei haste, Assam hasteo no pajon wngthok, no sait kaisa wngthok, noni pase sara Bharat borsoni borok noni pase tongnai takhurok. No tawanadi je ei je Dhananjay Tripura, ang je nok saimano, ei Assam hasteni Hailakandini ani bo relation tongo. Ei je relation, chini sara Tripura hasteni jati nini chini borok tongnairok, borok tini noni bai chwng thwi kwrwngjak. Kunudin nok je noni je kosto, obo chini Tripura haste chwng bo kosto. Ebo je tini noni je kosto wngnai, chini ei je stage asanai, bono bobo kosto hiye kha khainai. Kaje noni bwskang je All India ni president asukjak, ei je message, ei je chini je noni je program, ang tini phano nukha. Chwng kaje chwng to agini simi o hapung hatai se chwng hamjago. Chwng huk khainani chwng hamjago. Chwng huk khainani chwng hamjago. Ek somoy chwng somatol chwng tongnani posondo khaiya. Chwng hatai hatai chwng tongnani posondo khaio. Aboni bai chwng huk sati jate chwng Iro swpaikha, huk sati jate chwng Mizoram swikha, huk sati jate chwng Bangla swikha. Tabuk chwng ei je 21st century, ei modern jugo, ei adhunik jugo chwng kaisa jogajog aro kwrak khainai. Chini socio culture no chwng aro kwrak khainai. Chini education revolution ma twi khainai. Chini je kaisa chini professor saka, GC college ni professor, bo agami dino noni ei je Hailakandi ni je chini borokno je proti bosor panch jon khe bo boni Kokrajhar twlangwi phwrwnani bo daityo lakha takhurok. Abo simiya tini noni je elakani ani je takhurok jara lekha pori tongnai, borok jodi sudu not only Assam, all India jodi porinani jodi nini uccho sikha jodi no porinani jodi ichha tong hwnkhe, ang sanai nono, nok kunudin sikha no nok ordek lama nok yak takadi. Ani okra chakra ano uansuknai. Huk khai phano, nini bagan khai phano, jekunu khai phano, mwkhwtwng phal phano, chwng tini education chwng revolution ma twi phani takhurok. Sikkhano chwng gurutto ma rwnai. Sikha wngkha abo emon hatiyar, abono o hatiyar no chwng bebohar khe sara dunia chwng joy khai man takhurok. Nwng sikha sara kunu kwrwi, sikha wngkha omolyo dhon, ei dhon no chwng kunudin ta haridi takhurok. Aboni bagwi jodi noni sara Bharat borsho jodi uccho sikha jodi nwng porinani jodi nwng chubachu nai tong hwnkhe nwng irini jara TSA tongo, nwng jogajog khaidi takhurok. Jekunu India ni jekunu state o nok porna jodi muchung tong hwnkhe, nokni jodi kuno osubida tong hwnkhe, nok ano sakudi. Se nokni je hamjakma, nokni je maya, nok je ano rwkha, ei maya je hamjakma chirodin ang bwkha tongnai, ebong nokni maya momta jate chwng bai arak kwrwng kwrak tongnai tei ang obo nai tongphuru. Kaje no jekunu dhormo borno nirbisheshe chwng kaisa chwng unity chwng o jaga thangwi chini je ei Assam hasteni tabuk to chini ro noni pase noni iro to kwtal council wngkha. Boro Kachari Council ek somoyo government ni nojor nok kwrwi, government ni facility ek somoyo ST status nok manya, irini borok tabuk oste oste noni je chaitomung, noni je nini je revolution phaikha, je TSA ni revolution phaikha, Tripura Student Association ni revolution phaikha, iri je okra ni je revolution phaimani, abono nok aro kusugo ma tongo, aro continue ma khaidi tongphuru. Noni pase chwng tongo, eba noni pase ei je Assam ni joto somaj ni borok ei je noni pase tong tongphuru. Kaje ang aro kwlak kok saglak, kaham kwrwng khe chwng agami dino ei je chwng aro phainai, nokbai chwng ei je socio culture, chini je samajik ebong nini sanskritik, chini oitijjo no chwng kwrak khaina bagwi chwng bai nok aro kaham khe kwrwnglainai. Ang nono kwbang kwbang hambai rwnai je nai je kubuni haste tong phano aswk naithotok nwng program khaimani. Ang hambai rwnai chini TSA no, ang hambai rwnai chini o parani headman okra chakra raja rokno, ani bwrwi bwsa rokno je naithotok nok chini culture, chini sanskriti no nok romwi larani bagwi. Nok aro kuchuk khaidi, nogo phaidi Tripura hasteo, je chini nok chwng saimano, chwng ang Poila Boisak, ang Poila Boisago chwng Busu festival, abo tama Assam haste, tama Tripura haste joto jagao chwng je Busu festival khaio, chini je bwskang maso chini Busu festival khaito, nabo irini kaisa noni chini culture no, culture ni je sanskriti no, nabo chini Tripura haste twi phun paidi. Jate chwng aro ei je culture ni je chini je kwrwng lainani aro chwng abo aro kwrak ma khaini tongphuru. Kaje ang noni je subida osubida, noni kaham hamya, chwng Assam hasteni sorkar, Assam sorkar bai chwng kok salainai, ebong jototoko sombhob chwng nongno ei je noni bagwi chwng bibhinno dhoroner chwng bwswk jora sahajyo sohojogita khaimano chwng chini bisingtwi chwng chaitoknai. Osong saino ang hambai rwino, awaisa ani okra chakra rokno ang khulumwi yapharo. Ani kokno aro mwthangkha, jotono hambai, khulumkha.